Ja, tassa katersuiniarneq maanna aallartissinnaanngorparput, ullumikkut pisussaq maani issiavugut Katuami, Katuap caféani qulaatungaani Hans Jukku ila. Tassa. Suniartuununa? Tassa soorunalimi Neriuffiup katersiniarnerani massakkut uanga suliassarivara unnuk manna imaattoq. SMS-inik taavalu eqqugassanik nalunaaruteqartarneq. Normumut sumut nalunaartarnissaq, qanoq allattarnissaq. Taavalu call centerimi aamma pulaalaartarumaarpunga. Illimmi sulersamaarpit? Uanga maani tassa pulaartoqartartussaavunga, ilaatigut Neriuffiit Kattuffianninngaanniit maani pulaartoqassuunga. Nassuiaajartortut suna ukioq manna sammineraat taavalu aamma qulequtaanersussuugut eqqartussavagut taavalu aamma sulerisarnersut. Kisianni aamma avataaninngaanneersunik pulaartoqartussaavugut, tassa Maniitsuminngaanniit aamma tikittoqarnikuuvoq tamaanga oqaluttuariartorlunilu appikkiartortoq. Tassa imaakkami aamma katersuiniarneq una soorunami ilungersunartunik eqqartuiffiusaraluarluni aamma nuannisalaartartussaagatta appittoqartarlunilu. Taamaalluinnarpoq. Immaqa Heidimut Apulumullu nooriarutta. Aap, Heidi, aamma ilissi isiginnaartut katersuiniarsuarnialeqaagut aasiit. Ila Heidi. Ilumut erininaq, qilanaarnaq. Tassa maani Heidilu marluulluta aammalu aatsaannguaq isersimasugut tassa Hans Jukkulu Tooralu peqatigalugit unnummut tassa katersuiniartitsissaagut. Tunutsinni takusinnaassavarsi call centeri. Tassaniipput inuit soqutiginarluinnartut, ilisarnartut tusaamasat, taakkua arlaat oqaloqatigisinnaavat unnummut katersuiniarnermut aamma illit peqataallutit. Tassa imaassinnaavoq arlaat taakku oqaluukkit taava aningaasanillu tunisillutit. Heidi, ila. Ja, taamaakkami. Tassa taamaappoq. Og som Apollo rigtig nok siger på grønlandsk, jeg skal være den danske vært i aften, så er vi samlet igen til det store indsamlingsshow. I baggrunden, der kan I se billeder af callcenteret, som allerede nu er spækfyldt med velkendte ansigter og kendisser. De er allerede klar ved telefonen, som du kan ringe ind til. Aap, tassa taamaappoq. Neriuffiit Kattuffiata tassa sinnerlugu maani nikorfavugut nalunaaquttallu akunnerini pingasuni katersuiniartussaalluta. Tassani soorunami katersuiniarnermi Neriuffiup illutaassaa katersuiniutissavarput, kisiannili aamma taassuma saniatigut tassa nunatsinni kræftertorpassuaqarpoq, taakkulu eqqugaasut ilaqutaat qanigisaatalu aamma illu taanna ornittarsinnaammassuk, taamaattumik tassani aamma soorlu oqaloqateqarlutik arlaannik ajornartorsiuteqarunik annissassaqarusukkunik, taamaattumik unnummut qulequtarivarput aamma imaattoq aliasunneq, aliasunneq tassa taanna nappaassuup pilersittagaa aamma qulequtatsinnut ilaalluinnaqqissaarpoq. Vi står her jo på vegne af Neriuffik Kattuffiat, Apollo Jeremiassen og jeg. Vi har nogle hovedemner i aften. Det ene handler om det kommende hus for Neriuffik, som skal være i nærheden af det store hospital her i Nuuk. Og det andet emne handler om sorg. Det er jo noget, som påvirker alle, både de ramte, men i så stor grad også de pårørende. 3 timers show venter jer forud. Tassa soorlu aallartikkatta takusinnaasagut, Tooralu Hans Jukkulu peqatigaagut, tassalu aamma taakku unnuup ingerlanerani allanik oqaloqateqartartussaapput, taavalu aamma maani eqqugassarpassuarnik aamma imaat, soorlu Hans Jukku sassaallertorisassavarput ilaatigut tamakkuninnga suliaqassagami. Ja, taamaappoq. Vi skal stå her de næste 3 timer. Der er masser af underholdning, og der er masser af fede præmier, både timepræmier og hovedpræmier. Og vi har vores medvært, som vi allerede så i starten af showet, Hans Jukku Noasen og Tora H. Nielsen. Det er en stor ære, at de er med os her i aften. Tassa soorlu oqaatigereerikkatitut unnummut qulequtatta pingaarnerpaavoq aliasunneq. Taannalu tassa nunatsinni innuttaasorpassuit aamma misigisimassavaat, taamaattumik taakku kræftimik eqqugaasut pisariaqartitsipput ikiorneqartarnissaminnik suunngitsunnguugaluaminngaanniit immaqa annertunerulaamut, taamaattumik katersuiniarneq unnummut tassa ingerlapparput tamakku eqqarsaatigalugit. Hans Jukkumut takanna. Aap, tassa maani uanga isersimaffigisanni, imaluunniit tassami maaniippugut tamatta. SMS-imik tunngasortaa nassuialaassavara, tassa unnuk manna qulingiluanut makitsissaagut, tassalu akunnermi makitsineq, spil D, stop D, taanna makitsissutigisussavarput. Tassa 1880-imi sianerussi allagartalissavarsi stop D. SMS-erussi 1880-imut taava allallugu stop D, oqaasertaa stop D. Taava eqqugassasi aajukua takusinnaasasi tassa immaqa mikinerninngaanniit aallarteriarutta Steen Egede Hegelundip assassugai assigiinngitsut 1550 kronimik nalillit taakku eqqorneqarsinnaassapput kiisalu Lars Carlsenip suliaa, Lars Carl Jensenip allagaa uani naleqarpoq 186 kronimik. Kiisalu tuperujorujorujorujorujorujorujussuaq eqqorneqarsinnaavoq inuppassuarnik isersimaffigineqarsinnaasoq 26.400 kroner nalilik. Tassa taakku eqqorsinnaavasi SMS-erussi 1880-imut allagartalerlugu stop D. Taavalu nalunaaqutaq qulingiluanut taakkua makitsissutigineqarsinnaapput. Imaassinnaavoq illit eqquisutit. Taamaammat 1880-imut SMS-erniaritsi. Takanna ammaqarpoq. Tuperujorujussuartaarusukkussi inuit qassiunerput eqqaamanngilakka iluaniissinnaapput. Nikorfaunik innanganut qanorluunniit amerlatigisut. Ja, nu står jeg her, og jeg skal lige forklare, at når I skriver sms til 1880 og tekst stop D, så kan I vinde alt det her fine gaver, donationer fra forskellige personer og firmaer. For eksempel den der store telt til 26.400 kroner. Og samlet værdi, det er 28.136 kroner. Hej, det er Gunnullu. Takanna. Aap, Hansiukku qujanarujussuaq, imaallaat tassa aamma tamakku ilaatigut pillugit tassuugu takutiassaqarpugut taakkua eqqugassat makitsinermut aamma ilaasussat pissanganartorpassuit nuannerunartullu eqqorneqarsinnaasut. Pilerinartorpoq. Aap, tassa qanoq eqqorneqarsinnaanerit takutissannguamik tassuugu takutitsissaagut, Heidi. Ja, jeg tror, at der vil være nogen derude, som tænker, at det var nogle præmier, man måske gerne ville have fingrene i. Så lige om et øjeblik, så vil vi vise et indslag, hvordan man kan få fingrene i de her præmier. Tassa unnuup ingerlanerani nalunaaqutaq akunnikkaartumik aamma makitsisartussaavugut marloriarluta, tassanilu pissanganartorpassuit aamma eqqorneqarsinnaapput. Aamma tassa makitassanut aamma eqqugassanut nalunaaqutaq qulinut taakkua makinneqartussaapput. Tassanilu atii eqquisut atii taaneqarumaarlutik. Ja. Timepræmier har vi to af slagsen, og de bliver trukket klokken 21 og klokken 22. Og derudover så har vi de store hovedpræmier, men dem vender vi tilbage til. Suu, tassa aamma eqqugassat annerit pingasuupput, taakkua kingusinnerulaartukkut eqqaajumaarpagut. Nå, immaqa, ja. Det kan være, at jeg tror egentlig, at vi er klar til at vise det her indslag om, hvordan man sender en sms. Aap, tassa massakkut takutitsassanngua qanoq eqquiniarnissamut makitsinissamullu peqataasinnaanerit, takutitsassanngua massakkut takuteqqaalaariartigu. Katersuiniarneq tapersersussagukku taamaasillutillu SMS-ikkut unammisitsinermut peqataassaguit Tusass atuisuuffivit oorinik imaqaqqaarnissaa isumannaaqqaassavat. Salduit imaa paasiniarlugu saldo 1800-imut SMS-ikkut nassiussinnaavat. Tusass atuisuuffik immerniarlugu ima isiorsinnaavutit: tusass.gl-imut iserit, quppernerup ataatungaani immertagaq immeruk tooruk. Mobiilivit normua allaguk aappassaaneernerigullu isumannaarlugu. Ingerlaqqigit tooruk. Tusass atuisuuffinnut aningaasat nuukkusutatit amerlassusissaat toqqaruk. Ingerlaqqigit tooruk. Kortivit normua ulloq atuukkunnaarfissaa kisitsisillu qularnaarissutaasussat allariarlugit akiliigit tooruk. Akiliinerit iluatsippat akiliisimanermut uppernarsaat nuissaaq. Qujanaq kræftimut akiuiniarnermut tapersersuigavit. Unnuk manna aamma nipilersortoqarpugut, unnuk mannalu nipilersortartut Jorsi Band taakkua appisimaartorissavagut. Eqqugassamullu tulluarluinnartumik erinnamik atuissapput, taakkua atussammassuk Tupermi. Qujanaraluni qullariartortaa. Soorlu tassa seqernup ulloq aallarnera. Uppernarsaasutut inuunitta assigiinngitsuteqarneranut. Seqinertarfilersoq silammut isigaara. Kusanaqaluni appillareqisoq. Imaqappilarujulluni qatsersimaqaluni. Isigisaq alutornaqaaq. Soorlu tassa seqernup ulloq naggasiga. Pisimasut eqqaamaqqullugit puigorpunagit tunisiuarmata. Ja, tassa Joorsi nipilersoqalaalu aatsaannguaq tusarnaaqqammerpagut, qujanarlu. Maanna allarluinnarmut saassaagut, tassa maani qaaqqusaqarnikuuvugut maanga oqaluttualaarusussinnaasumik, oqaluttuariartulaarusussinnaasumik, maanilu pulaartorivarput Carl Jakob Heilmann, Maniitsuminngaanneersoq, tikilluarit. Qujanaq. Tassa illit assigiinngitsunik, assigiinngitsut pillugit maanngarnikuuvutit, ilaatigut unnuup ilaa appittussaavutit, taanna immaqa naatsunnguamik taaqqaalaarsinnaavuk sumununa tunngasoq. Suu, imaattoq. Ataatama anaanaga kræftimik eqqugaanikuugami. Taava 2000-imi septembarip 6-ani toqukkoqimagulluni. Taava suleqimagutinngitsoq ikiorneqarsinnaajunnaarneragaaqqammersoq. Ataatama taalliarinikuugamiuk taanna atugassara. Uggornalaaginnarpoq tamakkiisoq atorsinnaannginnakku versi marluk minikkallartariaqarpakka. Kisianni tassa ilinnut aamma immikkuullarippoq maani appittussanngorneq. Suu, sanareerluniuk iluinnatsinni nipilersuataartaratta saqqummisorsuunata. Taava piukkukkamiuk maanga Neriuffimmut anngukkusuttuarnikuusaa kiisami anngutilerpara. Tassa imaappoq katersuiniarnermi ukioq manna qulequttat marluummata ilaatigut illumut katersuiniarneq taavalu aamma aliasunneq qulequtarineqarluni. Taannalu aamma pillugu Karl Johan Heilmann maani issiaqatigivarput. Karl Johan, aliasunneq kræfteqartunut, Karl Jakob utoqqatserpunga. Aliasunneq initoorujussuusarpoq aamma tassa taamatut qanigisaasuulluni. Taamaappa? Suu. Imaattoq. Ataatama tassa aliasunnini aniguinngitsoorlugu ukioq manna aggustip 2-ani imminorpoq. Anaanannut maqaasivallaarluni. Taamatut. Soorunami tamattaasugut qatanngutigiillutalu aamma aliasoqaagut suli aniguinngilarput. Qujanartumik ikiorluarneqarpugut oqaloqateqartinneqartarluta. Kisianni aliasunnaqaaq soorunami. Massakkut katersuiniarnermut ilaatigut tassa anguniarneqarpoq illumik pilersitsineq sanatitsinissaq saaffiginnittarfiusinnaasumik, isuma illit taanna qanoq igiviuk? Torrassaqaaq saqquminerusumik, taamatut eqqugaasunut qanigisaasunulluunniit saaffissaq nalorninannginnerusumik saaffissaqaleriaruni. Soorunami iluaqutaassaaq. Neriunneqaaq aamma piviusunngortinneqarumaartoq. Isuma tassa taamaalilluni ajunngivippoq. Suu. Taanna. Suu. Karl Jakob Heilmann, tassuugu uterfigissavatsigit. Tassa tusarnaarumaarparput taanna ataatavit erinniataalliaalu. Qujavugut maannarsinnaagavit. Qujanaq. Hvis vi også lige tager det på dansk, så har vi lige interviewet Karl Jakob Heilmann fra Maniitsoq, hvis far døde for ikke så lang tid siden. Og det er sådan, at hans far havde skrevet en sang netop om sine oplevelser og sine tanker. Han led desværre af kræft og døde for ikke så lang tid siden. Karl Jakob Heilmann vil synge en sang lidt senere på aftenen, og den glæder vi os til at høre, Karl Jakob Heilmann. Tak fordi du kom. Nappaassuup tamatta nalaattarpaatigut. Tapiissuteqarniaruit kræftimik eqqugaasunut qanigisaanullu iluaqutaassapput. SMS-erit STOP A 1880-imut raasekaavikortimik eqquiniaqataallutit. SMS-erit STOP B 1880-imut umiatsiamillu eqquiniaqataallutit. SMS-erit STOP C 1880-imut biilimillu eqquiniaqataallutit. Nappaassuup tamatta nalaattarpaatigut. Tapiissuteqarniaruit kræftimik eqqugaasunut qanigisaanullu iluaqutaassapput. Nammineq suliffeqarfiilluunniit annertunerusumik tapiissuteqarniarussi tapiissuteqarsimanermut ilisarnaammik kusanartumik tapiissutisi annertussusaat naapertorlugit ukuninnga qalipaatilinnik nassissavatsigit. Sølvi, kuulti, diamanti, rubini imaluunniit platinum. Aap, tassa ukioq manna annerpaanik ilaatigut tunisisut aningaasarpassuarnik tunisisut aatsaannguaq sunik tunisissinnaanersut Neriuffimminngaanniit pikoreerparput. Kisianni tassa eqqugassat annerpaaq ukioq manna aamma soorunami biiliusussaavoq. Tassa ukiut ingerlaneranni biilimik eqqugassamik annerpaamik eqquiniaatitsisarpugut tamannalu aamma SMS-ertunut imaat, tassa makitsinikkut tamanna pisussaasarluni. Takananikuuvugut Deres Automi. Taassumalu takanani sulisut ilaasa apersorneqarnerat tassuugu tusassavarput, Heidi. Suu, kisianni taanna tikitsinnagu ila uagut unammilaarnikuugatta. Nå ja, tikisooq aamma. Erniinnaq. Ja, ja. Vi har lige set et indslag på de her donationer, virksomhederne de giver, den måde, at Neriuffik så påskønner det på ved at give dem nogle bannere. Om et øjeblik, så skal vi se et indslag, som handler om den hovedpræmie, som står på spil i aften. Men Apollo, hvordan er det nu? Vi to, vi har jo også sådan en lille konkurrence kørende med vores egne indsamlinger. Ja. Tassa taamaappoq, Heidilu marluttut aamma unammilaarnikuugatta, kikkunngooq, kinagooq. Kinagooq. Aningaasanik. Nammineq kajumissuseq aallaavigalugu katersisinnaanersoq. Suu. Tassa. Heidi, illit qanoq katersiniarpit aningaasanik? Immaqa illit oqaatigeqqaartuugukkit. Sooruna? Tassa. Uanga suupinerput ilimagivara annertulaarneq. Arnaq siulliuneqartarpoq. Ajunngilaq, det er ligestilling. Hallo. Aa. Siulliuniarit. Okay. Tassa taakku imaakkami immaqa uanga golfertarama. Taava Nuuk Golfklubbimi imaattoq unammisitsinikuugama una unnummut katersuiniarnersuarmut katersueqataanissarput eqqarsaatigalugu. Taamaattumik tassani unammisitsinermi katersorpagut 5.900 kroner. Wow, kusanaq. Tassa ilissi taama amerlatigissinnik katerseqarpisi, ha? Ila uanga Nukissiorfinni sulisarama. Sulisut, sulisuinnaalluta, katersipallakkatta ullut ikittuinnaat ingerlanerani. 7.179 kroner. Wow. Hej. Takku. 14.000-ingaja katersorsimavoq. Ila uagut pajuit. Ja. Pattaatilaarniarsiuk. Qujanarujussuaq. Lad os se det indslag, som viser, hvad aftenens hovedpræmie er, og det interview, vi har lavet med dem, der har doneret. Aap, tassa biilinik piginnittut Biilerniarfik unnummut eqqugassanik annerpaanik tunisisut apersornikuuagut, taannalu takutassiannguaq takulaariartigu. Nunatsinni Neriuffiit Kattuffiata katersuiniarneranut pingaaruteqaqisumut nunatsinnut eqqugassat annerpaat Derikshouseminngaanniit ukiut pingajussaat eqqugassiissutigaarsi kusanartorsuarmik tuniseqqinniarlusi, sooruna? Siullermik Neriuffiup suliniutaa maanngaanniit kusagigatsigu. Taavalu taasartumik aalajangernikkuulluta una suliniut tapersersorusullugu. Nalunnginnatsigu nappaassuarmi kræftimik eqqugaasaq arlaqarmata. Taamaammat aalajangersimavoq ukioq manna biilinik tuniseqqikkusulluta. Tassa neriuutigivarsi SMS-erluartoqarumaartoq unnuup ingerlanerani. Tamatumunnga suna tunngavilersuutigaasiuk? Tassa neriuutigeqaarput inuppassuit SMS-errakkumaarput suliamut kusanartumik tapersersuillutik. Biilinuunnaanngitsoq kisianni aamma angallat imaluunniit rejsegavekortimik eqqugassaqarpoq. Neriuppunga tapersersueqqakkumaarpoq uunga suliniunga. Taasartuminngaanniit neriuutigaarput. Neriuffiit katersuiniarneranni eqqugassaq annerpaaq biili una. Palle, biili sunaana? Uku biilit Mitsubishi Eclipse Crossiupput, plug-in hybrid benzinatoortut. Firehjulstrækkillu. Aquttarfianut iseriarutta suna tassani oqaluttuarisinnaaviuk? Biilit uani takusinnaasatsitut issiavii elektriskimik aqunneqarsinnaapput. Taavalu biiliautomatit geariullutik. Taava uku aamma biilit torraqutaasut ilagivaat biilikiassaataa inissinneqarsinnaavoq soorlu ullaaq nillertillugu biilikialaartussanngortillugit. Ajunngissusia, tassa biili taanna eqqorniarukku SMS-iinnarsinnaavutit 1880-imut Stop C allallugu. Aap, unnuk manna maani siornguttut tiguneqartarfinni taava call centerimi taaneqartartumi isersimavugut, tassalu maani inupparujussuit, ja, sianertunik assigiinngitsunik tigoqqaapput, taava aningaasanik tunniusserusuttorpassuusimapput. Aamma illit periarfissaqarputit 36 37 38-mut sianerlutit nammineq aningaasanik tunissuteqarusukkuit atillu allassimatikkusukkukku fjernsynet ataatigut periarfissaqarput. Aamma tamakku eqqaalaarusullugu una tassalu Deres Auto ukioq manna eqqugassaq annerpaaq tassalu hovedpræmie tunissutiginikuuaat, taannalu 200.000 sinnerlugu naleqarmat, taakkua Neriuffimminngaanniit imaattumik tassa rubinimik tunineqarumaarput. Taava unnuk manna aamma maani siornguttut akornanni immaqa arlaannik apersugaqalaartuuguma akornusiilaarlunga, neriuppunga oqaasii telefonikkut oqaluppit? Naa, massakkuunngitsoq. Qanoq ippa, qanoq ingerlavit? Tassa ajunngeqaaq, siorngullutik assut aallartilluareerput. Qanoq anginerpaat illit amerlanerpaanik tigusivit, qassippat? 10.000. Oo. Ja, ja. Kinaava? Tassa taakku 10.000-iminngaanniit annerusunik tunisisoqaraangat tassa una nittartarparsi. Nittartarparput. Taava taamaasigaangat pattaattoqartarmat imaluunniarpara. Pattaattorsuusarpugut. Ja, ja. Takoqqilaartigu una. Aana, tassa tapiissut annertooq. Aap. Ila, taava taanna takuneqarsinnaasartaa inuit maani qiimarrallutik pattaateqqaartarput. Aap. Ajunngilluinnarpoq. Ja, ja, taava qanoq inuit kajumissaarussinnaavigit taamatut sianeqqullugit? Tassa sianerutiinnassaasi sianerfissaq 36 37 38. Uteqqilaaruk. 36 37 38. Aamma 36 37 38. Ja, qujanarsuaq. Sianerunniaritsi. Aap, qujanarsuarlu periarfissaqalaarit. Ilumut. Takuliuk. Jep. Taava aamma allamik aperisaqalaarsinnaavoq immaqa ikunngilaariarutta. Qissiulta. Aana, ilisarnarpallaaqaaq. Qanormaa ateqarpit? H.H. Suersaq. Hej, H.H. Suersaq. Illit qanoq ingerlaviuk unnuk manna? Tassa teknikkikkut ajutuulaaraluarluta ingerlalluaqaagut inuit tapiisut. Qujanaqaaq aamma nuanneqaaq taamanna peqataalluni. Soorlu kikkukujuit sianerpat? Tassa Tasiusaminngaanniit sianerfigitippunga aamma Qeqertarsuarminngaanniit nunaqqatiga kisianni maaniittoq aamma sianerpoq. Tassa inuit nunatsinninngaanneersut assigiinngitsut sianeqattaarput. Unnummut tuniniaalluarneq imaluunniit sianertunik tigoqaalluarniarneq ingerlalluarnilu. Qujanaq. Taava aamma immaqa angutaannaavallaat apersunnginnerani una saninniittoq iluatsillugu. Akornusilaarsinnaavakkit? Ilaa. Ima illit qanoq ingerlavit tuniniaanerit? Tassa sianillattaarput kisianni aamma teknikkikkut ajutooqattaalaarpoq. Aap. Taanna unamminerlu. Aap. Qanoq arlaannik tunisaqarpit imaluunniit? Ja, una Qasigiannguani utoqqaat peqatigiiffia amaat katersisimagami ullumi. 2021 koruunimik ikisipput taava aamma inuit ataasiakkaat sianerput. Taava aamma Marias Optikki 5000 koruuninik ikiseqqammerput. Ajunngilaq, tuniniaalluarneq, sianngortun tigoqaalluarneq. Tassa massakkullu Heidimut Apulumullu nuuginnaqisaq. Aap, tassa suli, tassa una eqqartulaarusukkatsigu una Heidilu biili taanna eqqugassaq. Nå, ja. Ja, anginerpaaq unnummut. Uuma aallakaatitassiaq sioqqullugu ukua reklamit takusagut immiussigatta, tissinalaartumik naluara Apollo immaqa arrassutigilaarsinnaassagaa oqaluttuarisuugukku. Ila Apollo biilerneq nuannarisorujorujussuugamiuk. Siorna aamma oqartoornikuugunarami ila arnaq biilerunik immaqa biili aserussapput. Kee. Taava ukioq manna arnaalluta aqukkatta immiutsinnginnerani. Taava Apollo tunuani issialluni. Ajoq. Nipaakkami, nipaakkami. Taava T-krydsimi uninngalluta mittarfimminngaanniit, Nuup mittarfianinngaanniit, qinngutsinnut ingerlasussaalluta biili uninngagatta tassani uninngalluta biili sanioqquttut utaqqillugit. Oqaleriallartoq. Susugununa. Arrangaarami biileqqusaannginnami. Aa, tuavi. Ima kiisa taamaalu. Apollo, jeg kan godt lide, at du er sådan lidt forfængelig i forhold til det der med at køre bil, fordi da vi optog de her reklamer, og før det, så sad vi kvinder bag rattet, og det var du bare ikke særlig tilfreds med. Og du var sådan faktisk ret sur over det. Du var faktisk meget stille, fordi du sad ovenikøbet også bagved. Ja. Og så på et tidspunkt, så vi sad og holdt, eller vi holdt og ventede på, at alle bilerne skulle køre forbi, fordi vi var ved et T-kryds, og vi kunne... Der var et kæmpe hul, hvor de kunne, nej, nej, det var der slet ikke overhovedet, overhovedet ikke. Og så var han så sur over det åbenbart. Ja, nu kommer sandheden frem. Og så siger han så: "Hvad laver I?" Nå, spøg til side. Spøg til side. Ja. Ja. Tassa eqqugassat annerpaat ilaat umiatsiaat aamma Heidi. Aap. Umiatsiaat LP Marine Serviceminngaanneersoq. Ilumut. Puuka Pajuk. Ja. Eqqaamaviup siorna aallakaatitassiat aamma umiatsiaartaarusukkaluarnikuugama. Ja. Taava massakkut SMS-ernikuuvunga aamma umiatsiamut. Neriuppunga kisianni illit eqquissanngillat. Sooruna? Ila ajorami. Hej. Sianertut SMS-ertut ajugaasussaapput. Uanga isumaga malillugu. Kisianni umiatsiaartaassagaluaruit qaquguluunniit. Ja. Neriuppunga illuaqqatsinnukarumaartutit kaffisoriartorlutit. Siullerpaamik angalaleruit uanga taava peqataajumaarpunga ikkarleqinuut aqqutaaniila. Tammartaanngikkuma. Aap. Ja. Ja. Nå. Ata takulaariartigu. Atu takulaariartigu taanna umiatsiaq. Eqqugassat annerit ilagaat Puka 600 150-imik. Motoritalik taanna eqqorneqarsinnaavoq. Her er en af hovedpræmierne, doneret af LP Marine Service ApS, en Pukajolle. Aallarpugut. Qaa, aallarta. Aap, tassa maani nikorfaqatigaakka LP Marine Serviceminngaanniit sulisut. Tassa LP Marine Service, tassa ukioq manna umiatsiaamik Pukamik 600-mik tuniserusupput aamma 150 hestimik motoritalik. Aallariaannaq atortui tamarmi piareeqqasut. Sooruna tuniserusuppisi ukioq manna angallammi taama pitsaatigisumik? Siullermik aperineqaratta nuannaarutigisimagaluarput eqqarsaatigivallaarnagulu ingerlaannaq akuersilluta. eqqarsaatigisarlutigu siornatigut sooq peqataanerusarinnginnerluta annertunerusumik. Taava kikkulluunniit eqqugaasinnaagamik annaasaqaqqammerpunga aamma uagut nalunngisatsinnik, taavalu aamma qanigisatsinnik aamma atugaqartoqarluni massakkut. Taanna annerusumik taavalu Neriuffiup pilersaarutai nuannaarutigalutigit siunissamut takorluugai tusareerlutigit tassa eqqarsaqqaarata akuersivut. Taanna umiatsiaaq naatsunnguamik oqaluttuarilaarsinnaasugut motoritaalumi susisinnaasunuku? Umiatsiaq taanna naluneqanngitsutut nunatsinni atugaasorujussuuvoq. Akunnaffeqanngilaq, aalisassutaasinnaavoq ulluinnarni angalaarutaasinnaavoq nuannaarutitut. Sumulluunniit atorsinnaavoq. Qujanarujorujussuaq taama aamma annertutigisumik unnuk manna katersuiniarnermut peqataallusi tunisigassi. Tassa ilissi aamma imaat allaffissinnut nivinngiagassarsi immaqa namminerlusi sinilersorsinnaavarsi taanna ukiut ingerlaneranni ullaakkut iteraangassi siullerpaallugu takusinnaasut. Aajuna Heidip tunniutissavaa takkuuk imaat nivinngiagassarsi. Miki, qujanarujussuaq. Aajuna uppernarsaatissarsi ukioq manna torrannerpaamik tapeeqataagassi. Qujanaq. Qujanarujussuaq. Tassa Diamanti. Tassa maani aamma nikorfaqatigaarput Siorni. Siorni illit tassa Puukamik massakkut tunisisoqarpoq. Motoritalik 150-imik. Tamanna qanoq illit oqaaseqarfigisinnaaviuk? Neriuppunga atorluarneqarumaartoq, taanna umiatsiaq pitsassuuvoq, taavalu SMS-erluartoqarumaartoq. Ila aningaasat ajunngitsumik atorneqarnissaat taanna kissaatigalugu aamma suliffitsinni taanna anguniarparput LP Marine Serviceminngaanniit. Tassa taamaappoq. Tassa umiatsiartaarniarussi SMS-iinnassaasi unnuup ingerlanerani, tassa unnuup makitsisussaavugut kina umiatsiartaassanersoq aamma oqaloqatigisussaassallutigit. Qujanarujussuaq maani isersimaqatigigatsigut, ajunkuttoorniarisilu pattaaniarsigit LP Marine Service. Det er bare noget af det største, der findes, at der findes sådan nogle gode mennesker som LP Marine Service, så stort tak til Miki Petersen. Det kan være, at du lige skal oversætte det på dansk, fordi jeg ville rigtig gerne, men jeg kunne desværre ikke høre, hvad der blev sagt. Ja. Tassami, men jeg siger det lige på dansk. Altså, det LP Marine Service siger, at de er meget, meget glade for at kunne være deltager i den meget, meget vigtige indsamling for de kræftramte i Grønland, fordi der er mange, mange mennesker, der har brug for hjælp her i Grønland, og det er LP Marines, og de siger, at de håber, at mange mennesker vil sms'e i løbet af et aften, sådan at vi får en hel masse donationer ind. Så gør det endelig. Ja, og så vidt jeg kunne høre ude i krogen, så blev der også sagt, at man håber, LP Marine Service håber, at jollen vil blive brugt rigtig godt og grundigt. Vi skal stille om til Tora H. Nielsen, som sidder klar med interview. Ja, tusarluarnangaarami tassa aamma aningaasanik taamatut tapiissuteqallattaartoqalereersoq. Tassa soorlu oqareernitsitut unnuk manna qulequttagut marluupput, aappaa illutaarniarnermut tunngasoq, aappaalu aliasunnermut tunngasoq. Maanna illumut tunngasoq ilanngutassiaq takussavarput, tassani ilaatigut apersorneqartut tassaapput Neriuffimmi siulersuisuni ilaasortaq Nikku Ezekiassen aamma titartaasarfik Qarsuminngaanneersoq Mario Jensen. Da det andet hovedtema er opførelse af et nyt hus, skal vi nu til at se et indslag, hvor bestyrelsesmedlem Nikku Ezekiassen og arkitekt Mario Jensen fra Qarsoq Tegnestue bliver interviewet. Atagu taanna ilanngutassiaq takulaariartigu, lad os se indslaget. Ukiorpassuarni Neriuffiup Kattuffiata nutaamik illutaarnissaq anguniarpaa. Maannalu nutaamik illutaarnissaq piviusunngortussanngorpoq. Neriuffiup Kattuffiani siulersuisuni ilaasortaq Nikku Ezekiassen ulluinnarni sanasuummat kattuffiup illutaarnissaanut ilisimasortaavoq. Kattuffiup illutassaa Nuummi Rotarip illukuata inaaniittussaavoq, taassumalu isaternissaanut aningaasartuutissat Naalakkersuisunit Neriuffimmut tunissutigineqartoq piiarneqariarpat piviusunngortussanngorpoq. Siulersuisullu pingaartittorujorujussuuarput napparsimasut ilaqutaasullu suli pitsaanerujussuarmik sullinneqarnissaa anguniarlugu illutaartariaqartut tassami amerlasoorpassuit napparsimasut Nuummi paasisarpaat kræftilersimallutik taavalu saaffiginniffissialeqisarneri taakkua qaangerniarsaralugit taamatut illutaarnissaq pingaartittorujorujussuuarput aamma pisariaqarluinnaqqissaarpoq. Taava uanga nammineq naatsorsukannerakku immaqa 24 naatinnagu piareersimasinnaavoq. Misiliukannerpara taamatut. Soorliuna taamaattumik illutaarnissaq pisariaqartoq? Soorunami illutaarnissaq taanna pingaaruteqartorujussuuvoq una peqqutigalugu inuit nalussanngilaat sorpiamik saaffiginnissinnaanerlutik. Taavalu aamma inuttut napparsimalersimasut ilaqutaasullu inuttut aqqusaartagaat. Imaannaanngitsorpassuupput nappaat kisiat pinnagu aamma ulluinnarni inuuniarnerminni sorsuutissarpassuaqartarput assigiinngitsorpassuarnik. Tassani isumaqarpunga assersuutigalugu socialrådgiveri tassani inulerisoq pingaarutilerujorujussuusoq. Mario Jensen titartaasarfik Qarsormi titartaasartuuvoq. Taannalu suleqatinilu peqatigiillutik piffissangaatsiaq atorlugu titartaasarfimmit Qarsumit Neriuffiup illussaanik tapersersuillutik titartaasuupput. Titartaasarfiup 210.000 koruunip nalinganut titartaanermikkut tapersersuillutik tunissuteqarput. Tassa pingaaruteqartupilussuuvoq tamatta suliffeqarfiit sunaagaluaruttaluunniit angisuut mikisut tamatta inuiaqatigiinni akisussaaqqataavugut. Aamma taanna uagut qangalili uummateqarfigivarput aamma tunniusserusuttaqaagut, piffissaqarluartutut misigisimasarpugut ingammik pisariaqartitsinerpaat aamma eqqarsaatigalugit tunniussassaqartarpugut aamma nuannaarutigisarparput aamma soorunami saaffigineqartaratta aamma tatigineqarluta aamma ilusilersuisinnaasaratta taanna, taanna pingaarpoq. Neriuffiup illutassaa kræftertut illussaraat titartaasartullu illup ilusissaanik titartaanerminni pingaartitaqarput. Siullermik aamma pingaarnerpaaq tassa ukua saaffigiuminartuussaaq, tassami iserfigiuminartuussaaq, taanna kialluunniit aamma kissaataaniipput. Taavalu aamma ilaqutariit angerlarsimaffiginngikkaluarlutik kisianni isersimaarfigisinnaasaat, ilagalugu oqaloqatigiinnissutigisinnaasaat, taavalu siunnersuisartunik imaluunniit oqaloqatiginnittarfeqarnissaa, taavalu aamma pikkorissartarfiit. Taamatut imaqarnissaa pingaarpoq tassami. Taakkua soorunami aallaqqaammut eqqaasanni agguataarneri aamma sumi inissisimassanersoq aamma taakkua inissilluarneqarnikuupput. Siullermik misigisimanassaaq angerlarfiusinnaasutut aamma iserfigiuminartoq tassami. Taava kisianni immikkoorutissavaa ila napparsimavittut isikkoqassanngitsut taanna aamma pingaarpoq. Neriuffiup siulersuisuisa illup atuutilerpat suummita naatsorsuutigaat? Ila atorfissaqassaqaaq. Imaattoq assigiinngitsorpassuit aallaavigalugit soorlu paasititsiniaanerit, aammalu ilaqutariit napparsimasullu ataatsimoorsinnaaneri, tamakku assigiinngitsut isumaqarpunga pingaarutilerujorujussuit atuutilersinnaassasut, taanna kissaatigeqaarput siulersuisuninngaanniit. Maanna Neriuffiit Kattuffianni siulersuisuni ilaasortat issiaqatigivakka. Tassaappullu siulittaasoq Elisabeth Lynge Hansen, allatsi Bodil Høyer Jensen, aamma allaffiup isortaa, tassa allaffimmi ingerlatsisoq Aviaja Lynge tamassa. Qujan. Qujan. Siullermik Elisabeth apereqqaalaariarukkit, tassa imaappoq Neriuffiit Kattuffiat immikkoortortaqarfinni sinerissaminngaanneersuni ilaasortaqarpoq. Taavalu aamma taakku ataanniipput Neriuffiit Ikinngutaat. Ilissi suunukua neqeroorutigisinnaagisi nappaassuarmik soorlu eqqugaasimasunik qanigisaasunullu? Tassa sineriak tamakkerlugu Neriuffiit aammalu Ikinngutai taanna anguniarnikuuarput, napparsimasoq angalassappat ingerlaqateqarnissaa taavalu uagut taanna billetissaq akilerlugu siumut utimullu. Taamatut katersuiniartarpugut. Allanimmi aamma suni neqerooruteqarsinnaavisi? Assigiinngitsuupput neqeroorutaasinnaasut, apeqqutaaginnarluni saaffiginnittut inuit suna kissaatigineraat. Immaqa Aviaajamut saalaarutta, tassa illit ulluinnarni kisivippit allaffimmi ingerlatsisuuvutit. Immaqa naatsunnguamik nassuiaateqarfigilaartuugutsigu sulerisarpit? Tassa allaffissornermik ingerlatsinermi suliassat, allaffissornermik ingerlatsinermi attuumassuteqartut tamaasa, qanoq oqassaaq, ulluinnarni suliarisarpakka kisianni kisimaanngitsoq. Una eqqarsaatigissavarput siulittaasoq suleqatigisarpara aamma aningaaserisoq suleqatigisarlugu. Taavalu qaammammut ataasiarlugu siulersuisut aamma ataatsimiittarput taavalu soorlu tulliani soorlu suliniutissat assigiinngitsut aaqqissorlugit. Kisianni aamma soorlu oqaloqatiginnittartunik pikkorissaaniaraanni immaqa qanoq ataatsimeersuarniaraanni katersuiniarniaraanni taakkununnga aamma qinnuteqaat ulluinnarni aamma suliarisarpakka. Saniatigullu assigiinngitsunik soorlu suliniuteqarniaraanni immaqaluunniit misissuiniaraanni suni periarfissaqarpugut soorlu illu eqqaaneqarpoq. Tassunga tunngasuni aamma qinnuteqaatigut sunut tamanut aamma ingerlatsisarpugut. Taavalu taakkua allaffissornermi, allaffissornerinnaanngillat suna tamaat assigiinngitsut isumaqatiginninniarnerit ingerlattarlugit. Una illu eqqaariarakku taanna eqqarsaatigalugu sulisussat pillugu qanoq soorlu pilersaaruteqarpisi? Tassa utaqqiinnarsinnaanngilarput, tassa suliassat annertusigaluttuinnarput, aamma napparsimasut ila eqqugaasullu ikiliartunngillat, taakkuujuaannarput, taavalu aamma neqeroorutigut annertusarusukkaluarpagut, aamma ataatsimeersuarnermi assigiinngitsunik siunertalinnik aalajangiisoqarnikuugami, taamaattumik maannakkut suleqatissarsiorpugut ilinniarsimasumik, kisianni aamma piareersimasumik oqimaattumik suliaqarsinnaasumik, ila imaakkami ukua sullissagut aqqusaagaat sakkortoorujussuupput. Taamaattumik nukissaqartariaqarpoq kisiannilu aamma ilinniarsimasariaqarluni. Kiisalu aamma Nikku eqqaallatsiarpaa illu pilersinneqariarpat inulerisumik aamma inissaqartitsilerumaarpugut. Taamaattumik neriuppugut maannakkut sulisussarsiornitsinni soqutigineqarluarluta qinnuteqartoqarumaartoq. Ukua soorlu kattuffilernermi aamma peqatigiiffilerinermi soorlu maleruagassat tikilaartuugutsigit Bodil apererusunnarputit. Tassami oqartussaasut sunnerniassallugu ilissi aamma, sunnerniassallugit ilissi aamma suliassarigassiuk. Taanna suniuna imaqartoq, sunut tunngava? Tassa soorunami siulersuisut qaammatit pingasuinnaat ingerlareerpugut taavalu killiffissiortariaqarluta. Qanoruna suna suliarineqarsimanersoq. Taava maannakkut ataatsimoornitsinni assigiinngitsut susassaqarfiit imaat allaffigiortorsimavagut taavalu aamma qujanartumik ilaasa, soorlu ullumi Agathe Fontain oqaloqatigivarput inatsisinut tunngatillugu sammisaqarsimanermini napparsimasunut tunngatillugu. Qujanartorujussuupput tamakkua aamma saaffiginninnikuuvugut napparsimasut illersuisussortaarnissaannut aamma taanna suliaq sumi killinnersoq. Aamma paasiniarparput soorlu napparsimasut angalatillutik mittarfinni utaqqileraangata qanoq isilluni taanna siunissami pitsanngorsaasoqarsinnaanersoq. Tamakkullu assigiinngitsut aamma soorunami nalunngilarput januaarip aallaqqaataani napparsimasut atuarisaat allanngortussaammat tassa imaappoq sapaatip akunneri 13 kisimi pissanngilaat kisianni tassa ukiut ilivitsoq aamma sivitsorneqarsinnaalluni. Tassa imaappoq suliassaaleqinngivippussi. Ila, ila. Suliassaqaqaagut. Aa. Ila. Qallunaatuulaartuugutsigu aamma, Aviaja, vi tager den lige på dansk også. Neriuffiit Kattuffiat er en landsorganisation med 14 lokalafdelinger på kysten, og derunder er der underafdelinger kaldet Neriuffiks Venner. Med den organisatoriske opbygning, hvad kan I tilbyde de kræftramte og deres nære og kære, Aviaja? Altså, der er en del, som vi kan tilbyde. For det første, så har vi jo den daglige legat, som, altså, den engangslegat, som vi kan yde de kræftramte fra landsorganisationen. Så har vi så lokalafdelingerne, som har forskellige tilbud, som for eksempel frivillige samtalepersoner. og nogle arrangementer, som de kan holde for det enkelte. Men så er der også et medlemstilbud, såfremt at man er medlem i sin lokalafdeling, så har man også mulighed for, hvis man selv er blevet ramt af kræft, og man har været medlem i mere end et år, så har man mulighed for at søge om ledsager, hvad hedder det, hvad skal man sige, billet til ledsager, sådan at man ikke står alene, såfremt at man har fået afslag fra det offentlige om at få lov til at følge med sin familie, ikke? Aviaja, du er faktisk den eneste, som står for den daglige drift i administrationen. Jeg kunne godt tænke mig at høre lidt om, hvad er det, du arbejder med? Jamen, jeg arbejder med alt, hvad der vedrører, hvad der handler om at drive en administration. Men derudover så arbejder jeg også med fundraising og forskellige aktiviteter, som har noget at gøre med, hvad hedder det, arrangementer af, hvad hedder, kurser til samtalepersoner, landsmøder, eller så kan det også omhandle den her, hvad hedder det, landsindsamling. Men lige nu, der har vi simpelthen behov for flere ansatte her i Neriuffik. Netop fordi, at opgaverne, det vokser, også fordi, at de syge, det bliver altså heller ikke mindre. Eller antallet af syge bliver ikke mindre, har vi set på de sidste års tal. Så derfor så søger vi med lys og lygte efter en ny medarbejder, som kan arbejde og løfte opgaven sammen med mig. Og derudover med tanke på huset, så tænker vi selvfølgelig også, også fordi at det er med ønsker fra landsmødet her i juni, at der er behov for en socialrådgiver, så at der vil være plads til en socialrådgiver, så vi har behov for ansatte. Ja. Bodil, jeg kunne også godt tænke mig at vide lidt om, at et af jeres hovedopgaver, det er jo netop at forsøge at påvirke de offentlige instanser. Hvad er det egentlig? Hvad drejer det sig om? Ja, hvis du meget kort kan fortælle lidt om det. Selvom vores bestyrelse er meget ny, så er vi nødt til også at finde, hvad har de sidste lavet. Men vi følger meget med, hvilken lovgivning den syge kan gennemgå. Vi har for eksempel undersøgt, hvordan man kan forbedre transporten, og hvis man bliver forsinket, at man har gode vilkår over i lufthavnene, sådan at der er nogle gode venteværelser og sådan noget. Og også omkring, om man kan etablere en patientfond eller sådan. Der er sådan forskellige ting, der gør, at, og vi ved jo også, at fra 1. januar, så vil man forbedre vilkårene også for de syge. For eksempel, at de ikke kun får de der 13 uger, men at de får et halvt år. Og det kan også forlænges lidt længere tid, hvis man kan påvise, at vedkommende kommer tilbage igen som rask. Rask, ja. Jeg vil sige tusind tak, fordi I kunne komme. Qujanarujussuaq aamma ilissi aggersinnaagassi. Qujan. Ajunnginnerpaamik kissaappatsigit. Qujan. Qujanaq. Qujanaq. Taava maanna nipilersortumik tusaaqassaagut, tassa aatsaannguaq apersornikuusarput Carl Jakob Heilmann tusarnaassagatsigu, og vi skal nu til at høre et stykke musik, og det bliver Carl Jakob Heilmann, som står for det. Takanna. Nalaavoq asangaajaarassaanni, eqqugaavoq aamma taannannguaq. Isigaarami ungallungasaani, utimaatunniussannguaq. Nalaavoq anniarluni saanni, nalaavoq akiuulluni saanni, neriuutaarutivippunga. Aappatu Aappaakkina aqqutinni toqqagaannguara. Asassara qimavissanngilarma. Asassara angavissanngilarma. Saallugu ilungersorpunga. Sunaaffali qaamanermi peqarpoq. Nanisassajuaannartumik. Sunaaffali qaamanermi peqarpoq. Taartumik qammarissaasumik. Kuutima neriuutissiaani. Kuutima ajoqersussutaani. Neriut pigileqqippara. Inoqatiga kinaassutililli. Inuunerit naleqartittaruk. Nunamimi tummagaasumi maani. Qaasanninneqartitsigu. Naak inuuneq artornartaraluartoq. Naak inuuneq killeqassagaluartoq. Neriummi peqartitsigu. Neriummi peqartitsigu. Aap, tassa massakkut qulingiluanngoriartuliippoq, taamaattumik SMS-eqattaarniaritsi 1880-imut. Stop D. Tassalu uku eqqorsinnaasasi tassa tuperujorujussuaq aammalu assassukkat kiisalu Kalaallit Nunaanni imarsiornermi ilinniagaqarfiit ukiuni 60-ini Lars Karl Jensenip atuakkiaa taannalu 186 koruuninik naleqartoq. Tassalu katillugu uani eqqorneqarsinnaasut tassaapput qulingiluanngortinnagu suli periarfissaqarpusi 1880-imut SMS-erussi allagartalerlugu stop D. Tassalu 28.136 koruuninik nalillit. Taava massakkut Heidimut Apolomullu takanna. Naa, qujanaq Hans Jukku, tassa SMS-eqattaarniaritsi unnuk suli naanngilaq aatsaat qulingiluanngulerpoq, unnuarulu unnuarunerpoq. Aqqanermut aatsaat naammassisussaavugut. Ilaa Heidi. Unnuaqertungaani. Innajarneq ajorama. Vi kan kun opfordre på vegne også af hele Neriuffik og til nogle gode fordele, ja, alle sammen til at sende sms'er. Ja. Taava tullia aallartippallaartinnagu oqaatigisinnaavara pikani sofami apersuinermi aamma una ilanngutinngitsoorneqalaarsimasoq, tassa ukiup aallaqqaataaninngaanniit Neriuffimmut qinnuteqartut aningaasartaat qaffanneqartussaagamik. Inersimasunut 4.500 kroner tunniunneqartalertussaavoq, meeqqanullu 2.250 kroner tunniunneqartalertussaalluni. Tassa ukiup aallartinnerani 2023 tamanna atuutilersussaavoq. Ja, det som der ikke blev nævnt, da der var interview lige før, det er, at der er ændret på støtte til de kræftramte fra årsskiftet. Det går til, det vil sige, der er en stigning, og det vil sige, at 4.500 vil være det, der bliver støtten fremover til voksne. Og hvor meget var det til børn? 2.250. 2.250. Ja. Ja. Ja, og det er jo meget godt, så der er lidt trøst at hente der. Ja. Neriuppugut tamakku aningaasat iluaqusiilaartarumaartut siunissami aamma. Tassa tullinngullugu massakkut tunisisut ilaat maanngartussaapput, oqaloqatigilaartussaavugut, aajukkua piareersimarpasissut immaqa maanngarussi kikkunnguunerput ungasianinngaanniit takusinnaanngilakka. Heidi, ja. Taava tassa aajuku tunisiartortut marluk soorunami siakki tunutsillu oqartuinnaasoq massakkut takusinnaavarput. Suminngaanneerpisi? Bank Nordiciminngaanneerpugut. Bank Nordiciminngaanneerpusi. Suu. Mikrofoni aat imaattarpoq, ajunngilluinnarpoq. Ilissi aamma tassa tapeeqataaniarlusi aalajangersimavusi sooruna? Uanga qallunaatut imaattulaassavara. Aap. Taava suleqatigissalaallusi. Tassa Bank Nordicimi pingaartillugu aamma neriulluta aningaasat iluaqutaalaarumaartut tamanna angorusussimavarput. Ja. I har valgt fra Bank Nordic at donere i aften også. Hvorfor det? Det er vigtigt, at alle, som kan og har lyst til at bidrage, at vi bakker op om sådan en nødvendig sag, som det her er. Vi bliver alle sammen rørt af det på et eller andet tidspunkt, som en selv eller som pårørende. Og det er jo meget godt. Og I har jo taget en check med her. Ja. Må vi have lov til at se det? Det må I da være. Imaat checkimik nassarpusi takulaarsinnaavarput. 25.000 kronit Neriuffimmut Bank Nordiciminngaanniit pattaaterujussuarniarsigit. Qujanarujussuaq, tunuserusukkassi. Aamma aajuna pissarsi, qujanarujussuaq, uppernarsaassarsi, qujanaq. Ja, nivinngaangassarsi suliffeqarfissinnut. Ja. Ajunngissusia tassa tunuleriaapput, tuniserusuttut, aajukua tuaviulaartut tassa aajuna manngalaaginnarit tassa, ja. Pele Broberg. Tikilluaquttoorut maanga. Illit aamma tuniserusullutit maanngarputit. Illit nammineq illit inuttut imaluunniit suminngaanniit? Naamik, tassa Naleqqamiit aamma maanna kikkut tamarmik ajorujutsinikuunnginnamikku Folketingimi qinersisoqartillugu. Folketingimi qinersisoqartinnerani isumaqatigiissimagami qineqqusaartugut plakatilimut atugassaraluatik aningaasat Neriuffimmut tunniunniarlugit. Taamaammat 25.000-it uagut pajugunniarpagut Naleqqamiit Neriuffimmut. Takuuk, 25.000 Naleqqaminngaanniit, tassa pattaatilaarniarsigit, pattaaterujussuarniarsigit Naleqqaminngaanniit. Sooruna taamatut tuniserusuttusi aamma ilissi? Tassa ukioq manna peqataasinnaasimannginnatta tamatta susassaqaratta katersuiniarnermi nalinginnaasumik ikiuuttaraluaratta telefonini. Ukioq manna piffissaqannginnatta tassa aningaasat allatigut ikiuussinnaanngikkaanni taanna periarfissalu isigigatsigu. Pele Broberg, allaffissinni nivinngaangassarsi aajuna Heidi tunniutilerpaa. Takanna. Qujanarujussuaq, tassa 25.000-ip nalinganut imaat kuulti. Qujanarujussuaq. Aamma alla maaniippoq, aajuna aggerpoq. Goddag. Imaat tassa illit qanoq ateqarpit? Andersi. Andersi, suminngaanneerpit? AK Byggeteknik. AK Byggeteknik. Ja. Aamma ilissi tuniserusussimavusi unnuk manna sooruna? Aap, tassa isumaqaratta pisussaasugut tamatta arlaatigut ikiuuttariaqarluta. Taava aalajangerpugut tassa tuniseqataarusulluta. Qujanassusia. Qanoq amerlatigisunik tunisiniarpisi ilissi AK Teknikkiminngaanniit? AK Byggeteknik. Byggeteknikkiminngaanniit. Ja, 25.000 tuniserusulluta aalajangerpugut. 25.000. Juhu, tassa 25.000 pattaaniarsiuk aamma aajuna tassa. Qujanaq. Tammajuittussarsi. Qujanarujussuaq. Aamma aajuna. Ja, tassa imaat tiguseqqilaariarluta ataatsimik, imaat tuniserusuttumik, aamma ilisarnangaarami tassa Inatsisartunut ilaasortaq. Goddag. Goddag, goddag. Siumuminngaanniit. Nunafondeninngaanniit uanga tunisiartorpunga. Nunafonden. Nunafonden. Sinnerlugu. Ukiuni amerlasuunngulersuni Nunafonden tunisiuartarsimavoq. Aamma ukioq manna Neriuffiup katersiniarneranut aamma tunissuteqalaarusulluta. Taannalu tunissutinnguaq, check-innguaq maanna ingerlatassara suliniuteqarluarnissinnut atatillugu tunniutissavara. Qujanassusia. Atuagaq qanoq amerlatigisunik ukioq manna tuniniarpitigut imaluunniit Neriuffiit Kattuffii tuniniarpigit? Tassa Nunafondeninngaanniit 50.000 tunniunniarpagut. 50.000 kroner. Qujanassusia. Aajuna ilissi aamma pissarsi. Qujanaq. Tammajuittussarsi. Aap. Aap, taava massakkut tullia oqaloqatigilinnginnerani, imaat ukua tuniserusuttut oqaloqatigilinnginnerani ilanngutassiannguamik Fitness.gl-iminngaanniit mut tunngasoq taanna takoqqaalaassuarput. Inden vi snakker med flere donationer, som er kommet her til Katuaq i aften, vil vi lige vise et indslag fra Fitness.gl. Uani katersuinianermi kræfti unitsinniarlugu nuannequtaa atuisut namminneq kajumissutsiminnik uani aallarniipput. Taava Fitness.gl suleqatigalugu tassuunaasut aamma Ilulissat, Fitness Ilulissat ataqatigiissaarlugit massakkut biilingertitsivoq, toqqaannaq massakkut takusinnaasatitugut Ilulissani toqqaannaq, Nuummilu toqqaannaq ingerlatsitsivugut. Uani katersuiniasorpi spinningimi isumaqarpoq tukkartornitta kilometeri suliffeqarfinninngaanniit taperserneqarlutik, tassani kilometeri koruuninngorlugit massakkut katersuiniarsuarpugut. Nuannisartorujussuuvugut, pikkunartorujussuuvoq, aamma torrallapparput ataqatigiissaarnikkut tassuuna Fitness Ilulissat Nuullu taama ingerlallugit. Instruktørit 4 timer ingerlassaagut. Instruktørit sisamat assigiinngitsut tassani nipilersuut nuannequtigalugu. Una nuannequtaa aamma kikkut tamarmik ilaasinnaagamik utoqqarsuulernik inuusuttuaqqat. Angussuit kikkulluunniit kikkut tamarmik periarfissaq. Uani nuannequtigimmi tassa tukkartorinnerinnagami taavalu nuannisarluni nipilersuuneq ippaallugu ippulluni diskorluni allaanngilaq qanga. Nuannisarpugut assut, katersuiniaatsinni neriuppugut, iluaqutigissaruttoraa assorujussuaq Neriuffimminngaanniit. Una nuannequtaa aamma uani spinningimi oqarnitsitut kinarsuannguugaluarlugu kinaagaluarulluunniit kikkut tamarmik ilaasinnaagamik. Aamma uani aallartilluni spinningimi uani nipilersuut nippaallugu nuannisarluni assut tassuunaatigut. Taava aamma una qanoruna pualagaluarani salukkaluarani tassa spinningip seqqut pilasterneq ajoramigit tassuunaatigut tassa kikkut tamarmik ilaasinnaallutik. Timersorneq siuariartutaavoq timitsinnut, spinningiugaluarpat, arpannerugaluarpat, suugaluarpalluunniit timersorneq timerput aalatillugu, taamaattumik aamma kræftimut uani iluaqutaassaaq timi aalatillugu sungiusartarluni. Aamma nalunngilara uani kammalaatinninngaanniit, kemortittuminngaanniit, kemorteriaraangami, taava sungiusariaraangami, merianngunini anigortarpaa sungiusartitsiminik aalatikkaangamiuk. Taamaattumik qaa sungiusartut tamatta. Ilanngutassiaq nuannerluinnarpoq, aamma timersorusulernermik tunisinnaasoq malugisinnaavara. Nå, uani Stop D-mi massakkut eqquisoq makitaasimalerpoq. Taassumalu aqqa ilisaritilaassavara. Og vi har en vinder til Stop D. Og det er tassaavorlu Nuumminngaanniit makitaasoq, tassa ukorparujussuarnik eqquisut tupertaarpoq. Assassukkanik atuakkiamillu makinneqartoq tassaavoq. Vinderen er Ole Mathiassen, Nuuk. Ole Mathiassen pilluaqquarput. Tusaasinnaavara pattaappalukkaatit. Taava unammineq akunnerni tassani uninngilaq, massakkummi tassami Stop E maannakkut aallartipparput, taannalu qulit tungaanut ingerlanneqassaaq. Og vi starter nu Stop E. Og vi ser den her, takulaariartigu suut imarinerai, tassa assigiinngitsorpassuupput, Royal Greenlandiminngaanniit, Rejsebureauminngaanniit, aammalu Steen Egede Hegelundiminngaanniit, aamma suli unalu taskinnguaq aamma pilerinarluinnartoq Karolina Olsenip assassorsimasaa takuneqarsinnaavoq. Taavalu taakkuninnga makitaasoq 25.206 kroner nalinginik pinnakkumaarpoq. SMS-erniaritsi Stop E, SMS 1880-imut, allagartalerlugu Stop E. Skriv SMS til 1880 og tekst Stop E. Og her er værdi 25.236 kroner. Taamaalilluta toramut nooriarta. Maanna kræftimut annaasaqarsimasumik oqaloqateqassaagut, maanilu issiaqatigivara Marianne Bach tamassa. Qujanaq. Marianne, aallaqqaammut isiginnaartut eqqarsaatigalugit naatsunnguamik imminut ilisaritilaarsinnaavit? Ja. Mariannemik ateqarpunga, Nanortalimminngaanneerpunga. Qatanngutigiinni arfiniliusuni nummer femmeerpunga. Ilissi aamma tassa kræftimut tunngasumik, imaluunniit kræftimik eqqugaasimavusi, qanoruna pisoqarsimasoq? Ataatarput aggustip sisamaani toqukku qimaguppoq. Sivisimi kræftereernikuulluni. Taamanikkut tusarassiuk qanoq tiguisiuk? Soorunami tupaqqavugut. Aliasillutali. Taava soorunami tamatta assigiinngitsunik nalunngilara aamma ateripput, qatanngutigiilluta anaanarpullu. Inuunermimmi aamma allanngortitserujussuartarpoq taamatut pisoqaraanni, ilaa? Ilaana, tassa timitalerluta taanna paasivarput. Tassa imaappoq tassa katersuiniarnerit tamarmik immikkut qulequtaqartarmata. Ukioq mannalu qulequttat tamarluupput, ilaatigut illumut katersuiniarneq, tassa pilersitsiniarnermut kiisalu aamma aliasunnermut tunngasoq. Taanna kræftimik eqqugaasut ilaatigut soorlu napparsimasoq qanigisaasullu tamarmik aliasunnermik aamma misigisaqartarmata tamatta nalugunanngilarput. Marianne, aamma ilissi taanna misigivisiuk? Ja, soorunami. Tamatta pinngitsoqarnata misigivarput aliasunneq. Immaqa soorunami annerusumik anaanarput. Soorunami uanga tamatta kisianni anaanalu ataatalu ukiorpaakkut ukiut 52-inilerinikuugamik. Taanna anaanama aamma artornarnikooqaaq. Suli aamma artornaqaaq. Ilissi aamma misigivisiuk soorlu oqaloqatigiinnerup qanoq pingaaruteqassusaa? Ilaana, ingammik ilutsinni ilaqutariilluta taanna oqaloqatigiinneq atorparput, atorluaqaarput. Aamma imatut allamik periarfissamik nassaarnatalu imatut ujartuinissatsinnut nukissaqarnikuunnginnatta, taamaammat immitsinnut ilutsinnut taanna atorluarnikooqaarput. Marianne, una apeqqutigerusunnarpoq aamma ukioq manna qulequtareriaratsigu illutaarniarnissamut tunngasoq. Qanoq isumaqarfigiviuk illit taanna? Soorunami suliaq taanna aamma kusanaqaaq. Aamma siunissami atorluarneqarnissaa kissaatiginaqaaq. Pisariaqartinneqartutut isigivat taanna? Pisariaqartinneqartutut isigivara. Kisianni soorunami aamma apeqquserpara aamma soorunami. Ukua ingammik sinerissamiit eqqarsaatigalugit assuutigalugu unammineq ila uanga misigivarput Nuup avataani taamatut atugaqarluta. Saaffissaaleqinerit, sumukarfissaaleqinerit, taakkua aamma misigivarput. Taamaammat una taamatut Nuummi taamatut pilersaaruteqarneq kusanaraluarpoq kisianni aamma soorunami apeqqusernarpoq. Qallunaatuulaassavarput aamma. Jeg sidder her sammen med Marianne Bach. Marianne, af hensyn til seerne, kan du fortælle os lidt om, hvem du er? Ja, jeg hedder Marianne, og jeg er fra Nanortalik og er nummer 5 i søskendeflokken, hvor vi er seks søskende. Kan du fortælle os lidt om din historie? For så vidt jeg har fået at vide, så har du desværre mistet din far til kræften. Ja. Vores far, min far, han har været syg i cirka 2 år, og vi mistede ham den 4. august i år, efter længere tids sygdom. Ja. Det er sådan, at vores tema for i år, det er sorg. Alle, som har haft kræften inde på livet, de kan sikkert nikke genkendende til, at sorgen, at det er en del af processen. Hvad gjorde I, da I fik jeres fars diagnose? Vi var selvfølgelig meget chokeret, alle sammen. Og vi dannede også sådan en Facebook-gruppe for os familie, for ligesom alle kan følge med i fars proces. Fordi vi ikke rigtig har andre muligheder. Marianne, jeg siger tusind tak til, at du kunne komme og besøge os her i aften. Marianne, unnummut aamma maanga illit pulaarsinnaagavit qutsavigivatsigit, ajunnginnerpaamik kissaallutit. Qujanaq. Maanna Hans Jukku aamma erinarsoqatigiit Ingiulik Mariannep oqaluttuanut tulluartumik appissapput. Passende til Mariannes stærke fortælling, der vil Hans Jukku og sangkoret Ingiulik give et nummer. Hans Jukku, takanna. Alakkareerlutit anilersunga qanillilaarlutit usserarputit oqaasissaqarnerarlutit isussuulerputit. Sumunnaleerama nalusannut ingerlaleerama peerullunga aallareerpunga maanikkunnarlunga takoqqikkumaarpugut. Maqaasigaangavit anniarlutit eqikkusuullunga pakkullunga aallareerpunga maanikkunnarlunga takoqqikkumaarpugut. Qullitikkuttuut isigakka attorsinnaanngilakkali sinnattukkut pakkutissavakkit kiinnallu tagiarlugu. Inuunera tamaaniippoq suli illit saninniippoq. Pisinnaatilluta tamaaniippoq. Tassa taanna Hans Jukkup torrallataa killitsinnaq. Ajornaqaaq, taamaappoq. Hans Jukku qujanarujorujussuaq. Tassa ingerlaqqippallaartinnata callcenterimut sianertoqarsinnaavoq, tassa aallakaatitsinerput tamaat taamaaliortoqarsinnaalluni 36 37 38 sianeqattaarniaritsi. Taqqamaniipput inuit ilisarnartut, immaqa arlaat oqaloqatigisinnaavarsi. Det er nemlig rigtigt. Vores callcenter har travlt, og du kan ringe ind til vores callcenters mange kendte ansigter på telefonnummer 36 37 38, og det er callcenteret på 36 37 38. Jeg vil gerne have lov til at byde et par kønne ansigter ind. Hej med jer. Halløj, suminngaanneerpisi? Ja, Greenlandiminngaanneerpugut. Qanoq ateqarpisi? Pipaluk. Pipaluk, kinasinni? Løbert Olsen. Løbert Olsen, illinnguaq? Ane Johanne Skifte. Air Greenlandiminngaanneerpusi. Ukiut tamaasa tassa Air Greenland peqataasarpoq, tulluusimaarnaqaaq aamma iluaqutaasaqaasi, qujanarujorujussuaq. Ukioq manna aamma saniatigut tuniserusuppusi. Soormita? Tassa una suliniut kusanangaaqisoq. Air Greenlandip peqataaffigiuartagaanut aperitinnitsinni una tunniunnissaanut qilanaarutigisimavavut. Illimmi arlaatigut oqaasissaqarusuppit? Kikkulluunniit aamma eqqugaasinnaasarmata aamma Air Greenlandiminngaanniit tapeerusulluta aggiussivugut. Qujanaq, qujanarujorujussuaq. Qassit? 30.000. 30.000 kroner, qujanarujussuaq, kusanaq, aajuna ilissi pissarsi angerlaatassarsi. Qujanaq. Apollo, jeg synes, du tager den her mikrofon nu, og så synes jeg, du skal gå i callcenteret, fordi jeg er rigtig nysgerrig, og det tror jeg, vi er mange, der er på at høre, hvor langt vi egentlig er nået i indsamlingen. Det er altid spændende at høre. Tassa taamaappoq, ima callcenterimukalerpunga taqqamaniipput aningaaserisugut pingaarnerit. Ullumikkut taamatut oqaatigineqartarmata, uagut taamatut oqaatigisarpagut. Aningaaserisugut. Tassa paasiniaaffigilaassavara massakkut nalunaaqutaq imaalivoq. Aningaasat qassit katersorneqarsimanersut paasiniaassavara. Kisiannili tamanna pivallaartinnut oqaloqatissaqalaarpunga. Utaqqiisaa illit arlaannik sammisaqalaarniarisarit. Qami. Aap, tassa massakkut callcenterip saavaniippunga, inuppassuit aamma makku oqaluttorpassuupput, tassa tamakku inuit maani issiasut amerlangaartut oqaloqatiginiarussigit, tassa 36 37 38-mut sianiinnarumaarpusi. Massakkut maani ingerlaalaariarlugu aajuna Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede. Múte Bourup Egede, maani tassa unnummut aamma peqataavutit katersuiniaqataallutit. Siullermik aperilaassavakkit, kikkut oqaluuppigit, imaluunniit arlaannik ippinnartoqarpa, nuannersoqarpa? Naamik, nuannersorujussuupput ilaatigut meeqqat tapiisut. Oqaloqatiginnillu taamatut nuannersorujussuuvoq, aamma sianillattaartut taamatut tapeerusullutik. Arlalippassuit oqaluuppakka massakkumut. Aamma soorunami tusaasinnaavara tununni saanilu aamma oqaluuppaluttut tamarmik oqaluusaqarput. Ajunngippoq, ingerlalluarpasippoq. Qujanassusia. Tassa imaat, arlaat oqaloqatiginiarussiuk 36 37 38-mut sianersinnaavusi. Kisianni taava ingerlaqqippallaartinnagit Deloittemiit apersugaara ornitsinnagu, Múte Bourup Egede arlaannik nutaarsiassaateqarputit unnummut tunngasumik. Pulaariarlunga. Aajuna Naalakkersuisuninngaanniit tunissutigerusutagut 50.000 kronit. Naalakkersuisuni ataatsimoorluta Neriuffiup katersuiniarneranut ilaatigut aamma massakkumut imaattoq ikiuutaasimanigut assigiinngitsut illutaarnissaannut ilaatigut toqqavinnut iliuuseqaqataasimanitta saniatigut aamma katersuiniarnermut 50.000-inik tunniusserusussimavugut suliamut pitsaasumut, suliniummut pitsaasumut taamatut tapiissuteqarusulluta. Aajuku 50.000 kronit. Pattaatikuttoorniarsigit, Naalakkersuisut qujanarujussuaq, 50.000 kronit iluaqutaassaqaat. Massakkut neriorsuutiga tassa ornikkumaarpakkit aamma illit tulliani apersorumaarpakkit, ikkua ornilaariarlugit pissanganarluinnartut. Tassa nalunaaqutaq imaalereerpoq, qulinut tanneq sisamat qaangilaalaarpaa. Victoria, tassa suli aallakaatitsinerput ingerlavoq, sivisungaatsiartumillu ingerlasiallaalluni aningaaserisuusi ilissi. Maani tassa aningaasat qassit isertinneqarsimanersut massakkut nalunngilasi, qassit isertippagut? Aajukua 2.419.732 nalunaaqutaq qulingiluanut. Nalunaaqutaq qulingiluanut isertitat 2.419.732 kroner. Qujanarujussuaq, tassa suli iluatsissinnaavugut tamanna, suli amerlanernik katersisoqarsinnaavoq, sianeqattaarniaritsi, tunisiniaritsi, 36 37 38-mut. Taava Sisimiuni pisoqarnikuuvoq, tassa Taseralimmi kulturip illorsuani pisoqarnikuuvoq, ilanngutassiaq siulleq takussavarput tassanngaanneersoq. Neriuffiit Kattuffiannut aningaasanik katersuiniussineq allaanerulaartumik Taseralimmi aaqqissuunneqarmat tapersersuillutik takkuttunit alutorineqarpoq. Assorsuaq torratataavoq. Nuanneq. Nuanneq aatsaat taamatut misilinneqarmat. Unnuk manna ila isumaqaraluarama ulikkaavilluni ulikkaassasoq manna. Sisimiormiut tamangajammilluunniit peqataatikkusunnaraluarput. Takkussimasut nerisassaaleqinngillat, nerisaminnulli akiliutaat Neriuffiit Kattuffiannut ingerlateqqinneqassapput. Sukujuppassuunarput. Nipisaasuattoratta. Taava nataarnaagunarpoq. Kisianni oqaluuneraluarpaat. Umimmaat tuttut. Siataq. Assagiarsuit, raajat, flutilerlugit, qaqortulialerlugit. Assumamartut. Nerisitsinikkut allatigullu iliuuseqarnikkut maani aningaasat katersorneqartut napparsimalersimasunut ilaqutaannullu ikiuiniarnermi aamma atorneqartussaammata katersukkat pingaaruteqarput. Inuk napparsimalersimagaangat ilaat taamatut kattuffimminngaanniit imaattoq tunineqartarpoq, pissutigalugu inuunera ilaa allanngorami pinngitsoorani aamma nerisaqarniarnera. Taava napparsimalerlunilu taava 3000-inik tunineqartarpoq inersimasoq, meeraasimappat 1500 kroner. Taamatut aaqqissuusseriaaseq ajunngilaq? Immaqaluunniit anginerusinnaagaluarpoq. 3000 kronilik. Taava kisianni aamma taamatut sivitsortoorluni napparsimalerpoq aamma qinnutigineqaqqissinnaapput, 3000 taakku kattuffimmut. Imaassinnaagaluarpoq immaqa annerusinnaagaluartoq ukiut tamaasa akitsoriartortut takorloorneqarneq ajorami aamma ilaqutariit iluanni. Neriuffik Sisimiut, Sisimiut illoqarfianni katersuiniarnermik misilittagaqarluartuuvoq pingaartumik bingortitsisarneq aqqutigalugu. Siulittaasualli oqarpoq aningaasanik katersuiniartarneq ajornakusoornerulersimasoq. Assut ikileriaqqaqaat, siornatigut katersilluarnikkaasorujussuugatta. Allaat taamatut 100.000-ingajaat taama angullugit katersilluartaratta massakkut, tassaraluunniit 50.000-illuunniit angunngilagut. Ukioq manna assut annikinaaqaakka. Soorunalimi aningaasat killeqarsimagunaqaaq ukioq manna assut katersinniarnerput ilungersunarpoq. Tassami immaqa aningaasaqarniarneq taamatut peqqutaasorujussuugunarpoq ukioq manna. Juutitta oqarpoq bingortanngikkaluaraanniluunniit Neriuffimmut ilaasortaanikkut tapersersuisoqarluarsinnaasoq aningaasat pisariaqartinneqartuaannarmata. Inuit ilaasortarinngikkaluarlugilluunniit napparsimalersimasut taamatut 3000-inik tunineqartuaannarput ila eqqarsaatigisaanik ilaasortaanngikkaluarlutilluunniit ila. Taamaammat assorsuaq ilaasortaqaqunaraluaqaaq ila eqqarsaatigalugu naluarpoq qanoq pisoqariaannaanera. Inuit kikkulluunniit nappaassuarmit eqqugaasinnaapput tamannalu eqqugaasimuinnaanngitsoq qanigisaasunulli aamma sunniuteqartarpoq. Sunniutilerujussuusarpoq ilaqutariinnut. Artornartorpassuarnik nalaataqartarpugut. Nalaataqarpugut ukioq manna aamma uagut. Inuppassuarnik tuttarpoq. Inuppassuarnik sunniuteqartarpoq. Maqaasinerlu. Ilungersunartorujussuuvoq. Tassami kinaagaluaruttaluunniit misilereerparput nalunngilarput qanoq artornartigisoq. Peqatigiiffik Utoqqaat Nipaat katersuiniarnermut tapersersuivoq aningaasarpassuunngikkaluartunillu tunniussaqarluni. Ilagisarnikuusagut aamma peerukkami massakkut. Maqaasinartorujussuuvoq. Nappaassuaq pissutaalluni. Tassami taanna peqqutaanerulluni. Unnuup ingerlanerani aningaasanik tunissuteqartut ilagaat Angunnguaq A/S, tassanilu pisortaq oqarpoq Neriuffik tunissuteqarfigisarlugu qangalili tapersersortuarsimagitsik aamma peqqissartut illuat ilanngullugu. Tassunga illumut aamma assigiinngitsunik tapiisarpugut, qangalili soorlu alanngittaatit, sukujuit. Isumaqarpungalu isumassarsiaq una massakkut ingerlasoq assut kusanartoq. Taamaammat tuniserusussimavugut annertulaartumik. Taseralimmi katersuiniarnermi aningaasat qassit katersorneqarsimanersut Sisimiuniit ilanngutassami tulliukkumaartumi saqqummiunneqassapput. Aap, tassa qujanarujussuaq. Imaat SMS-eqattaarniaritsi, tassa eqqugassat annerit taakku pingasut, biili angallat taavalu timmisartumut ilaalluni arlaanukarnissamut, Stop C 1882-imut. 1880. 1880-imut utoqqatserpunga, 1880 Stop C, 1880 Stop A, 1880 Stop B. Tassa biili angallat imaluunniit timmisartumut ilaanermut angalanermut gavekorti pissarsiarineqarsinnaavat. Yes. Alle de fede præmier, dem kan man selvfølgelig være heldig at vinde, hvis man sender sms til 1880, enten til Stop A, så kan man vinde gavekortet til Air Greenland, eller Stop B, så vinder man en rigtig fed pokerjolle fra LP Marine, LP Marineservice, det var sådan, det hed. Og så selvfølgelig hovedpræmien fra Deres Auto, den fedeste bil. Vi skal nu høre et nummer med Dubana. Hendes smukke, smukke stemme. Hun skal synge "Jeg holder øje med dig". Takanna. Takanna. Fodsporene. Støvlerne i entréen. Så ved jeg, at du bliver i nat. Så ved jeg, hvor jeg har dig. Fodspor i sneen. Tomt, ligesom før i entréen. Så ved jeg, du går fra mig nu. Så ved jeg, verden vender. Sne på min rude. Månen lyser bleg på verden derude, hvor vi går hver sin vej, men jeg holder øje med dig. Jeg holder øje med dig. Jeg holder øje med dig. Fodspor i sne. Lige meget hvor du rejser hen. Bare du ved, jeg følger med. Som stjernen høj på himlen. Sne på min rude. Månen lyser bleg på verden derude. Tupaarnamut qujavugut, og vi siger tak til Tupaarnaq. Maanna Sisimiut TV-ata ilanngutassiaata aappaa kingullerlu isiginnaassavarput. Og nu skal vi se det andet og sidste indslag fra Sisimiut TV. Ukioq kingullerli Inger Eriksenip eqqarsaatigisarsimavaa Neriuffiit Kattuffiata katersuiniarnissaanut tunniussassanik katersuiniaqataarusulluni. Suliffinilu Taseralik atorluaannarlugu aalajangiussimavaa piviusunngortinniarlugu. Aalajangerniarneratali nalaani inuunera oqitsuinnaasimanngilaq. Taamaannerani uanga nammineq inuttut imaannaanngitsumik inissisimaffigisanni ilumut piviusunngortikkusunnerlugu kisianni eqqarsaatigeqqeriarakku taamaatariaqarpoq aamma inissaminiippoq annikitsunnguamilluunniit. Unnummi tassani scene ammasoq ingerlanneqarpoq. Taseraliullu sulisui nalinginnaasumik tassani sulisarmata taanna uniffiginagu suleqatinilu eqqartueqatigeeriarlutik katersuiniarnissaq piviusunngortippaat. Taava Neriuffikkormiuni suleqatissarsiorpunga, ikioqatissarsiorlunga aamma taakkua akuersipput taakkunanngalu aamma suleqataapput inuit sisamat. Maani nereqataasut soorunami akiliillutik neripput, nerisaalli tunniussaallutik. Royal Greenlandi soorlu assagiarsuit, raajat, aalisakkat, pigeriikkatit taakkua namminneq suliaralugit, piareersarlugit, piareerivillugit, tunniullugit, uagutsinnut taamatut tunniussipput. KNI-minngaanniit naatsiianik tunineqarpugut salaatinillu, aamma taakkua namminneq piareersareerlugit aamma tunniuppaat. Pisiffimminngaanniit neqinik tunitippugut, taavalu aamma saniatigut atortussartai taakkua soorlu naatitartai allallu. Taavalu Brugseniminngaanniit aamma nerisassat ilioraanerannut tunngatillugu soorlu mayonnaise tamakkualu nerinermut atortuusinnaasut, punnerit allallu taakkua tunniuppaat. JS-iminngaanniit qaqortulianik tunitippugut. Tassa tuniorartippugut taamatut tamarmik akuersaarlutik tapersersuerusullutik tunioraapput. Maani aamma kavaajaartitsivugut, isernermi kavaajaartitsivugut. Taavalu aamma scene ammasoq ingerlakkami taanna soqutigineqartartorujussuugami inuusuttut akornanni. Taanna aamma akitsulaarparput, taassuma akitsuutaa aamma nakkartussanngorlugu. Taavalu ukununnga makittarisassanut aamma imaat normunik tuniniaavugut, taakkualu aamma tamaavimmik pisiarineqarput. Taamaasilluni aningaasannalaartussaassaagut aamma taakkunanngaanniit. Suliffeqarfiit Gaataq El, KNI, Permagreen pisiniarfiillu Paarnaq, Brugseni aamma Pisiffik normunik tuniniaanikkut makittaarutissanut tunniussipput. Imatut apersuerujussuanngilagut kisianni tuniserusutut tamaasa akuersaarlugit imaat tigorarpagut. Aningaasanik tunniussiniartut sassarmata pissangatigineqarunarpoq. Utoqqaat ornittagaanni innerulaniittartut 500 koruunimik tunniussipput. Nakkutilliisoq Vagten 1500 koruuninik tunniussivoq. VVS Serviceminngaanniit 5000 kroner. VVS Service A/S 5000 koruuninik tunniussivoq. 5000 kroner. Grønlandsbankenip Sisimiuni immikkoortortaa 5000 koruuninik tunniussivoq. Taamaattumik pissutsit nalunaarsorujussuugut ippaani. Nerisagut annikitsuunersut. Taamaattumik tunniussassagut 50.000. Suliffeqarfiit Angunnguaq A/S-ip ataaniittut, tassa umiarsuarnik iluarsaasartut, usingiaasartut, fabrikkimilu eqqiaasut 50.000 koruuninik tunniussipput. Ilaqutariinni misigisaqarfigisarnikuugatsigit annaasaqartarluta. Taamaattumik. Kiisalu Angunnguaq A/S 75.000 koruuninik tunniussivoq. Angunnguaq A/S-imi 75.000. Aningaasat taama amerlatiginissaat Inga Eriksenip ilimaginngilluinnarsimagaluarpaa. Ulluni kingullermi eqqarsartarpunga immaqa 20.000 kroner angugukkit tulluusimaarujussuassaanga, tanngassimaarujussuassaanga 20.000 kroner qaangersimagukkit ukua tunioraasut. Tulluusimaarnartorujorujussuupput taamatut annertutigisumik tunioraaneri. Qiasuinnanngorlunga tulluusimaangaarama. Suu. Unnuk manna katersuinitsinni angusimasagut ukuugallarput suli ilaqqissajunnarsipput. 161.300 kroner. Ja, tassa oqaluttuarisinnaavarput Inga Eriksen kisitseqqissaarnerup kingorna nalunaaruteqarsimammat aningaasat isertinneqarsimasut katillugit tassaasut 166.400 kroner. Taserali qujanaq. Katersassinnut uppernarsaat Diamant taamatut taaguutilik taanna nassiunneqarumaarpoq. Det er sådan, at Inger Eriksen senere har oplyst os, at det endelige samlede resultat, det endte på 166.400 kroner. Tak til Taseralik for det flotte resultat, og plakaten, som er diamant, det vil blive sendt til jer. Maanna pulaartorput, tikilluaqqusinnaanngorparput, tassalu Tom Amtoft, taanna kræftimik eqqugaasimavoq, apersuineq qallunaatut ingerlatissavarput, nutserukkumaarpara kingornatigut. Og nu kan vi byde velkommen til en ny gæst, og det er Tom Amtoft. Velkommen til dig, Tom. Tak. Kan du fortælle lidt om dig selv først? Ja, mit navn er Tom Amtoft. Jeg er klinikchef nede ved Donners Dyreklinik her i Nuuk, og fik konstateret kræft i marts måned, og har lige afsluttet et længere forløb nede på Rigshospitalet og kom tilbage for godt og vel en måneds tid siden. Hvor er det, det sidder henne, kræften? Den sidder her lige i enden af tungen og nede i halsen, hvor jeg fik lavet en masse stråling og kemo. Hvordan er det gået, hvis jeg må spørge ind til det? Ja, altså, det var meget hårdt. Jeg var meget syg, og jeg fik at vide, at det ville være et hårdt forløb. Faktisk en af de hårdeste, fordi at det jo påvirker spiselysten og sådan noget. Og det fik jeg også at mærke. Men nu er jeg tilbage igen og skal så afvente en tur ved lægen og en kontrolscanning her om en uges tid. Hvis jeg nu siger sorg, er det noget, som du kan nikke genkendende til? Den ramte mig med 100 kilometer i timen, da jeg var nede på patienthotellet og Rigshospitalet i København, da min kæreste og familie, da de rejste tilbage til Danmark, eller til Nuuk, fordi vi havde været på ferie i Danmark, da jeg blev konstateret syg. Da jeg sad dernede alene, og da jeg begyndte, hvad hedder det, behandlingen dernede, og jo efterhånden som jeg blev mere og mere syg, der ramte det mig også, fordi jeg anede ikke, om jeg skulle leve eller dø. At sidde dernede alene, det var frygteligt. Og hvordan tog din familie det? Altså, jeg ved, det var hårdt for min kæreste, og det har hun også fortalt mig, men heldigvis så har vi jo været hinandens støtte, og hun havde også mulighed for at komme ned og besøge mig af et par omgange, og hun var også med nede i slutningen af mit forløb, sådan så vi kunne rejse hjem sammen. Det var en stor, stor hjælp. Må jeg så spørge dig til sidst, at et af formålene her til indsamling her i aften, det er blandt andet opførelsen af et hus til Neriuffik og pårørende og det kræftramte. Hvad er din holdning til det? Altså, nu var jeg ikke så klar over det, men så indslaget dernede, og jeg tænkte også bare, at det her, det er så super en god idé, fordi at det mangler vi virkelig. Også det der med, at man kan komme ind og snakke med andre, som har de samme problemer som en. Altså, om det så er, man så er pårørende, eller man selv sidder med kræft, ikke også? Bare det, man har et samlingssted, det Det vil være rart. Ja. Tom, jeg vil sige tusind tak, fordi du kunne komme og fortælle os lidt om din historie. Og jeg ønsker dig alt godt i fremtiden. Tak. Tassa naatsunnguamik kalaallisut oqaluttuarilaassagutsigu tassa Tom Amtoftimik atilik issiaqatigigatsigu. Taanna upernaap ingerlanerani kræftimik eqqugaasimalluni tusarlerneqarpoq. Taavalu aasaq manna tassa katsorsartinnera qinnguartartilluni kemortillunilu taanna ingerlanneqarsimavoq. Maannamut suli tusarnikuunngilaa qanoq taakkua katsorsartinnerit inerneqarsimanersut, kisianni ilaqutariinnut assorujussuaq sakkortuumik soorunami tiguneqarpoq. Taavalu aamma aliasunneq inuunerannut ulluinnarni inuunerannut assut eqquisimalluni. Neriunnaqaat taakkua aamma ajunngitsumik ingerlajumaartut. Taava allarluinnarmik maanna tusaaqassaagut tassa Apulumut ingerlaqqissagatta. Apulu, suuteqarpit? Aapuga, soorlu takusinnaasatut maani nikorfaqateqarpunga. Folketingimut ilaasortaq Akimiitsallu aamma uagut aallartivitsinnata aki taanna aatsaannguaq aamma uanga misiginneqatigaara neriuppungalu aamma ingerlalluarumaartut. Kisianni tamanna aamma eqqartornianngilarput aki. Tassa imaakkami qinersinerup nalaaniippugut. Kisianni aamma qineqqusaarneq taanna eqqartornianngilarput. Kisianni Folketingip uuma ukiua kingulliup ingerlanerata nalaani ilissi Folketingimut ilaasortaasutut aamma illit immikkuullarilluinnartumik suliaqarpusi. Tassa Neriuffiit Kattuffiisa illutaarnissaanut 1 million kroninik pissarsivusi imaattoq Nordatlantisk Puljeminngaanniit. Tamanna qanoq ilillugu anguvisiuk? Tassa immaqa siullertut eqqaasinnaavara taanna kræfti nappaassuarmik eqqugaasarneq kimulluunniit eqqorneqarsinnaammat. Uagut immaqa kalaallit aamma pikkoriffigisarparput nalunagu inuk kinaagaluarpalluunniit, qanorluunniit pisoorsuutigigaluarpat, qanorluunniit pissakitsigigaluarpat, tamatta aammik aaqarlutalu ila uumallutalu aamma ullut ilaanni qimaguttussaasaratta, tamaavitta naligiippugut. Inuk naleqassusaa tassaniippoq. Taamaammat partiilersuuffiusussaanngitsoq, partiilersuuffiginagu tassani naaperiuteqarnerput, aamma aningaasanik qulakkeerinninnerput, pissutigalugu qanorluunniit arlaatigulluunniit minnerpaamilluunniit ikiuussinnaagutta kræfti akiorniarlugu, taava soorunami aamma taanna sulissutigineqassammat. Qujanarujussuaq. Tassa taamatut Folketingimut ilaasortaq Aki-Matilda Høegh-Dam aamma suliniuteqarnermigut Nordatlantisk Puljeminngaanniit 1 million kronimik, utoqqatserpunga, Nordatlantisk Puljeminngaanniit 1 million kroninik tapiissuteqarnissamut pimmata qujarussuarpugut. Taanna tamannalu pillugu tassa tunilaassavatsigit aamma ilissi illit eqqaamasassannik. Heidimi aajuna, Heidiminngaanniit tigulaariarlugu takkuuk. Tapersersuigavit platinumimik tunivatsigit, tassa 1 million kroninik tunisigavit. Aajuna tammajuittussat. Qujanaq. Ja. Taava tassa suleqatiga Heidi. Ja, apattaaniarsiuk aamma Aki-Matilda Høegh-Dam. Tassa suleqatima mikrofon tiguaa, aamma Folketingimut ilaasortap aappaa, Aaja Chemnitz oqaloqatigissallugu. Uanga qimagutilaassavara. Ja. Aaja Chemnitz, velkommen til. Tusind tak. Ikke et ord om det kommende folketingsvalg. Nej. Men du har formået at skrabe 1 million sammen via den nordatlantiske pulje, hedder det. Fortæl om, hvorfor det er vigtigt at samle penge ind til et hus til Neriuffik her i Nuuk. Fordi at stort set alle familier bliver ramt af kræften, af sorgen, og derfor så er det vigtigt, at vi står sammen politisk og siger, vi vil gerne være med til at sikre, at der er et center, hvor man kan få hjælp. Det er et landsdækkende center, som kan være med til at hjælpe alle fra hele landet. Så jeg tror, det er vigtigt, at vi giver plads til den her sorg, som rigtig mange føler. Og det kan jo være alt fra, at man mister nogen. Jeg tænker, vi alle sammen har haft kræft meget tæt ind på livet. Det har jeg også selv. Jeg har mistet rigtig mange i min familie. Og noget af det, der gør mig rigtig trist, det er særligt, når det er børnefamilier, hvor det er en mor eller en far, der dør af kræft og må efterlade nogle små børn. Så behovet for, at vi har et sted at snakke med nogen, at der ligesom er både nogle samtalepersoner lokalt, men også et landsdækkende center, det er rigtig vigtigt for os. Og det er også et rigtig vigtigt initiativ, du har taget, og det skal selvfølgelig belønnes, så du får her et bevis for, et platinumbevis på, at du har givet 1 million, og tak for dit store arbejde og indsats. Tak til jer. Yes, vi er halvvejs, og vi skal have gang i nogle flere donationer, så jeg vil skynde mig at sende stafetten videre til vores medvært, Hans Jukku Noasen, der gerne. Aap, tassa qulinnguliippoq. Ja, taanna qulinngorpoq. Qaleriiliip qulit. Taamaattumik SMS-eqattaarniaritsi, suli periarfissaqarpusi. Imaassinnaasoq 25.236 kroner nalilimmik assigiinngitsorpassuarnik makitaasutit. Suli periarfissaqarputit. I har stadigvæk chance til at vinde det der dejlige diverse ting, der har værdi 25.236 kroner. SMS til 1880, og teksten hedder Stop E. Tassa SMS-ersinnaavusi 1880-imut oqaasertalerlugulu Stop E. 25.236 kronit. Tassa taamaattumik periarfissaqarluinnaqqissaarpusi suli. simmisikuttoorniaritsi takanna. Nappaassuup tamatta nalaattarpaatigut. Tapiissuteqarniaruit kræftimik eqqugaasunut qanigisaanullu iluaqutaassapput. Nammineq suliffeqarfiilluunniit annertunerusumik tapiissuteqarniarussi tapiissuteqarsimanermut ilisarnaammik kusanartumik tapiissutisi annertussusaat naapertorlugit ukuninnga qalipaatilinnik nassissavatsigit. Sølvi, kuulti, diamanti, rubini imaluunniit platinum. Aap, maani nikorfaqatigaara soorlu takusinnaasatsitut Allan Juul Fitness GL-iminngaanneersoq. Ilissi aamma tunisorusuppusi imaat unnuk manna katersuiniarnersuarmut sooruna? Tassa takusinnaavat akunnera 4 tiimit spændingernikuuat sanneqqanermut, taamaattumik ikiorsertariaqarlugu anngaaniit. Ilissi pillusi katersivugut. Uani spændingertitsigatta ippassaq. Uani Ilulissaninngaanniit Fitness GL Ilulissat, Fitness GL Nuullu ataatsikkoorluta katiterparput, ilaa cykelerpugut 1222 kilometeri. Tassuunaatigut suliffeqarfiit aajuku tapiisut 40.000-inik massakkut tapiissuteqarpugut Neriuffimminngaanniit. Pilluaqqutsooritsi, sanneqqavunga assut takuuk. Allanni qujanarujussuaq, tassa ajunngikaseqaasi imaat 40.000 kroner, qujanarujussuaq. Tamanna pillugu Heidi pajularniaruk Allan tammajuittussaanik. Yes, Allan, du kan jo tage den her med ud i din fine kørevogn her. Ja. Et stykke guldbar. Værsgo, et bevis for, og en stor tak for jeres donation til Kræftens Bekæmpelse her. Tak skal du have. Ja, una oqimaappallaanngilaq, Ja. imaattorsinnaavat. Okay. Ja. Una atorpiinnarpara. Ja, qujanaq, suu, tassa massakkut Heidimut nuulaarumaarpugut, tassa SMS-eqqusaarutit, taassuma ingerlatsiassavai. Aap. Imaat Heidi ornilaartariaqarpara, tunilaartariaqarakku mikrofonimik, tassa Heidi aajuna mikrofonissaa imaat tunniukkiartorpara, Heidi puiutunermut. Heidi aajuna atortussaq. Yes, jeg synes, at det er en god anledning til også at opfordre jer andre til at sende sms'er til 1880 stop A, hvis du vil vinde et gavekort til Air Greenland til en værdi af 30.000 kroner, eller stop B, hvis du vil vinde en rigtig fed pokerjolle med en påhængsmotor og alt udstyr. Stop B. Og så hvis du skal vinde den der rigtig fede præmie, hovedpræmien, som er en bil fra deres auto, så skal du selvfølgelig sende din sms til 1880 og skrive stop C. Lad os lige se. Har vi nogen? Er der en, der har lyst til at række hånden i vejret? Fordi så vil jeg gerne ud og interviewe en. Hvad har vi her? Hvad har vi her? Hvad har vi her? Hej, Akka. Hvordan er det gået her til aften? Jamen, jeg synes, det er gået godt. Folk ringer ind fra hele kysten, og ja. Ja. Hvad har du, har du nogle højdepunkter indtil videre? Nogle højdepunkter? Det er meget sjovt at sidde her. Ja, det kunne vi jo måske godt snakke lidt om. Du er jo vant til at lave film, og du skal egentlig også lave noget rigtig spændende film fremadrettet. Det kunne være, du har lyst til at fortælle lidt om det. Nå, gæk. Ja, altså, ja. Altså, jeg synes, hvis man har lyst til at snakke med en stjerne, så skal man skynde sig at gøre det, for hun bliver en rigtig stor stjerne, hende her. Nå. Så ring ind til 36 37 38. Og herovre der sidder Laura. Hej, Laura. Hej, hej. Sødeste Laura. Laura, illit aamma unnummut peqataavutit, qujanarujussuaq. Ja, nuann. Kikkut ilinnut sianerpat? Assigiinngitsorpassuit, sineriak tamakkingajakkunarpara, kisianni Qeqqata Kommunianiit sianertut uannut amerlalaarnerupput. Arlaat immaqa uummamioqarsimassaaq, arlaat oqaluttuarpa nuannersumik? Siulliunngikkuni aappassaa tigusara, niviarsiaraq tallimanik ukiulik 200 kronimik tapiilluni nammineq katersani. Inequnaq, tallimanik ukiulik 200 kroner, ila ukorsi, 200 kronerujussuaq, qujanaq. Kinannguugaluarnerputit. Aap, haluunngua. Haluunngua. Og hvem sidder her? Henriette Rosing. Henriette Rosing, du har sikkert også nogle hyggelige historier. Jamen, det har jeg også. Ja. Jeg har en, som har givet 1952, det vil sige 1952, en, der hedder Enke Fru Andersen. Hun er født Og du nævner det ikke kun, fordi måske er du fra 52, Nej, eller hvad? Det er ikke. Det er, fordi hun selv er fra 1952. Jamen, altså. Ja. Og så er der en, hvad hedder det, Greenland Electricity, tror jeg, de hedder. De har givet 10.000 kroner. Hold da op. Ja. Så det er rigtig godt. Er der noget specielt, de siger, når de ringer ind? Er de nysgerrige på noget, eller har du en sjov anekdote, du kan fortælle fra din opkald? Jeg har talt med to af mine bekendte, og en, jeg er gået i folkeskole med. Nej, hvor hyggeligt. Ja, som jeg ikke har set i rigtig mange år. Nej, og så er det også sådan lidt gensynsglæde. Det er rigtig hyggeligt. Ej, ja, og det er så fedt, de sidder her. Det er rigtig dejligt. Det er det. Ja, ja. Ja, imaat, tassa nipilersortussat pivallaartinnagit, Heidi, qujanarujussuaq maani oqaluukkavit, tassa SMS-eqqusilaarniarit, uanga ikunngalaqqartariarama nipilersortut pisinnatigit. Heidi, takanna. SMS-eqqusilaassaanga, tassa SMS-erusukkussi 1880 stop A, Air Greenlandiminngaanniit, gavekortitaarusukkussi til en værdi af 30.000 kroner imaluunniit stop B, umiatsiaartaarusukkussi pokerimi aquuteqalannik. Hej. Stop. Taanna stop B-uvoq. Taava stop C, 1880-imut SMS-ersinnaavusi biilitaarusukkussi. Taava immaqa Apollomut nuukkutta. Aap, Heidi, qujanarujussuaq, takkuuk. Maani arnat pingasut nikorfaqatigaakka angutitaallu. Maani nikorfaqatigaavut, tassa taakkua Neriuffiup siulersuisuininngaanneerput. Puutili, Elisabeth, Arnannguaq taavalu Paninnguaq, utoqqatserpunga Paninnguaq, taavalu Jaakku, ja. Ilissi aamma tunissutissaqarniarpusi, Puuti, illit siullermik. Tassa sooruna tassa katersuinniarput Qaqortumi, sapaatip akunneri kingulleq. Taannalu tassa katersugai tassaapput 29.026 kroner Neriuffik Qaqortuminngaanniit. Pattaatilaarniarsigit Neriuffik Qaqortormiut, 29.026 kroner unnummut aamma taakku ilanngussipput taamaattumik. Neriuffiit Kattuffiata siulittaasua, aamma ilissi Maniitsuminngaanniit tunisiniarpusi. Aa, ilaana. Tassa Maniitsormiut siullermik qujanarujussuaq tapersersuilluarsimagassiaatit, isertuunnikuusara massakkut saqqummiutilerpara. Katersuinnikuupput 60.000 kroner. 60.000 kroner Maniitsuminngaanniit, qujanarujussuaq. Paninnguaq, aamma ilissi tassa katersuiniaqataasunut aamma ilaavusi, suminngaanniit? Ilulissaninngaanniit. Ilulissaninngaanniit, Ilulissarmiut aamma tuniserusupput, qanormita? Katersinikuupput 35.691. 35.691 kroner, Ilulissarmiut, qujanarujussuaq. Nuummiulli, Jukku, Nuummiut aamma katersuillaqqissorujussuupput ilaa? Tassami immaqa taamaassinnaavoq, kisianni illumi illumeertarneq unitsimmassuk allaannerulaarami, kisianni Neriuffik Nuumminngaanniit taavalu aamma ikinngutaasut tunniukkusuppaat 50.000 kroner. 50.000 kroner Nuummi Neriuffimminngaanniit taavalu taakku ikinngutaasa. Qujanarujussuaq, Aviaajaminngaanniit aajukua pissasi. Taava massakkut nipilersortoqaqqissaagut. Tupaarnaq tusarfigissavarput, Tupaarnap atussaavaa misigissavat. Tusaasara.